tarong. Be. Himo ka balay? Unsa man? Tarong nga, anak. Yehey! Yehey! Hindi na mabutangan, dili na pod. Tarong nga. Biasa man be. Ah, na good. Isod. Tarong nga. Na. Yehey. Uy, tumba. Isulod. Na. La, kanay sa gihimong Megan. It's balay-balay. Yeah, very good. Isulod diribi, isa kay siya. Na. Alo. Tumba. Nara. Wow, ka-nice. Wow, perfect. Hala ka, very good sa mong baby. Wow, nice. Nice balay. Yay!